En tekurvikan í fullu gangi og við klárum hann á morgun. Ég ætla meitt að setja með ykkur frá klukkan 1 til 4 á morgun og þá klárum við að draga út vinningsafa. Við ætlum á eftir að gefa flotta gjöf frá Almari Bakara og einnig rifirsett spa fyrir tvo og Almar Bakari einmitt á línunni blessaður og sæll. Sælir. Hvað segir þú á svona flottu föstu degi? Ég sé bara allt vel gott eiginlega. Það ekki? Það ekki annað hægt. Komin einhver helgi í kallinn? Já, það komin smá helga fyrir yngur. Já, ég verð að spyrja út í köku ársins. Ég nú búin að vera hérna borða aðeins fleiri en eina snið. Ok. Þetta ofboðslega góð kaka. Hún mjög góð. Og ég var meitt að nefna þetta við Sigga Sól og Jórun í morgun að það eitthvað svona eitthvað sterkjöðu bræðið eitthvað. Svo svona myndi mig að það eitthvað ópal í þessu þekki. Já. Rauður ópal. Sem sagt, ég var í keppninni í ár var sem sagt rauður ópal. Já. Við þurftum öll að vera með rauðan ópal í öskurtum. Hefurðu verið með þannig í þinni uppskrift áður eða? Nei, þetta kom svolítið óvart. Já, en bragðast rosalega vel. Já, hún kemur svolítið óvart. Botnin á henni, hann svona... Botnin svona hálgerður, hvað ég að segja, svona franskur súkulabotnin. Já, en þetta bara súkulæði, ekki pjúra súkulæði? Já, svo karmölumús og svo með kókosmarins inni líka. Mm-hmm. Og svo hjúpu hana með sem sagt... Mjólkur súkkulega það sem bæði stjörnu annis og ópal. Báðast ópal í svona vökva formi. Já, súkkulega hjúpin, þetta virkilega kyrnilegt og ég get ekki staðist að vera bakari og vera þarna með heila skála af súkkulega hjúp. Þetta getur verið flókið. Já. En þið eru að bjóða upp á þetta, ég það bara þessa helgi eða verður það áfram með það? Verður eitthvað áfram, hún lifir alltaf eitthvað. Já. Og við ætlum svona pinga til hefur kaka sem klárast hjá okkur þessa helgi. Já. Og ég flest allir bakarinn, en við ætlum að reyna að standa við það að hún sé alltaf til hjá okkur hennar. Já, glæsilegt. Þetta er... Við erum búin að vera aðeins og brjála engar að laga tertuna núna. Hvað heldur þú sést búin að baka margar? Við erum komið 360. 360 kökur? Já. Takk fyrir að þetta. Og þetta er pjúra konudagskaka. Þetta alveg, þú ert ekki maður með mönnunum og kaupið svona fyrir konuna. Nei, takk að fyrir það, Almar. Þá verð ég að koma til þín ástir. Já, ég held að. Ætlið að vera með eitthvað tilbóð um helgina? Það verður eitthvað í gangi. Mm-hmm. Og hérna, við erum alltaf með Facebook leik það sem við erum að gefa kökur. Já. Og hérna, svo aldrei að vita hvað maður gerir. Eitthvað tilefni konudagsins eða? Já, svo ætla ég að fara að prófa eftir nýjar tegundar bollum. Mm-hmm. Það prófa súkulabollur. Súkulabollur? Súkulavastesbollur. Já. Og það ef þú kemur í bakari á morgun, það kannski þarf að smaka. Herðu. Glæsilegt, þá kem ég á morgun. Já. En við ætlum að draga út einn heppin vinningsafa í tekuleiknum og við ætlum að gefa kuku ársins eða ekki. Endilega. Takk fyrir þetta, Elmar, gangi yfir. Takk, bless.